will calm my raging seas. You walked with me through fire and heal all my. Abanako ukwenza izinto zakhe phakathi kwekhaya zifake bulawa ingcwabane lesandleni likhona bulawa umhlaba wathi uthi makuyiwe hayi kuyiwe kulolwane yo hayi ke sifike kulolwane siqonqoze zikhona because makazikhona zikhona kulolwane bhekuku festival encipha uzikhona akazokwazi ukuphuma kula festival qonqoze aphuma umzwandile kuqala xa iqala ukuthi uyaphuma umzwandile avela mbamba makazikhona ngekhaya ayaphitholoza umzwandile uyalwa phitholoza umzwandile xa kuncuku zikhona umzwandile kuphuma akazikhona xa iqala ukuthi umzwandile uyabaleka hayi zikhona bethu mama xa ifika ngasegeyitini umzwandile lokuthi sikhona zikhona Nyanti uzikhona esishiya nje sesigxothiwe sigxothe soyi-2 wathi mina ntangazo ezazongayidlala i-gospel yami hayi ebethethethethele sebeke nge-gospel mina ndingumuntu olawude so xa ndile efowunini efemeli yami ekude umama uzazosinomozela nyayenza ingxolo sahamba ke sofuna indawo ehlala sihangayinoze xa sofuna indawo ehlala silahlekele bazali bami kodwa ke She was the person that most people would turn to when things got tough. To me, Sikhona was family. Someone I relied on when having a bad day to put a smile on my face telling me, just get a Savannah and you'll be fine. The loss of Sikhona not only as part of our team but as part of our family has been absolutely heartbreaking. To the people she loved fully. No expectations. Thank you Sikhona for teaching me personally so much. You will be forever missed. Bemxabisile umuntu kakhulu benisithi ngide kumfundisi xa nje amanzi kaVictoria nje besihlala kwalamuntu ngo-1 ekuseni ndimfowunele ndithi ndilapha ngoku athi kuDineko abuza uDineko uba kutheni uhleli ngento sathi hayi ndinalaa ndoda ingusethu ingani nayo uyayihleka ke into yakhe xa ekuxelela uba le nto amana suppose le nto inje hayi kaloku mbakazi le nto bengasupose uba injena le nto inje sile family siyavuya ngobomi bakhe ngoba nathi sishiyeka ngasemva aba siyanqina yaye siyasikwa ingakuba noba silangazela uhlutha kodwa sifuna ukuhambathisa ukuze kufinqwe ma unokufa ufinqwe ubomi obungenaphakade khona uthixo wasibasa kule ndawo ubuhlungu kungekho mnandi oba thina sikhumbuzane kule fasi ngoba sincathame phi sincathame